Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pernahkah kau mencintai seseorang, tapi tak bisa mengungkapkannya? Hanya bisa menatap dari jauh, menulis diam-diam, dan berharap semesta mengerti bahasa rindu yang tak bersuara. Malam ini, bukan sekadar panggung yang terang oleh cahaya, tapi hati yang pelan-pelan mulai bicara. Tentang Niken, sinden muda dengan suara yang menyentuh langit. Dan Mas Lindra, seorang pemimpin yang diam-diam menulis cinta di balik senyumnya. Inilah kisah cinta yang tak pernah diucapkan, tapi terdengar jelas dalam setiap bait tembang. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe karena mungkin kamu pun pernah jatuh cinta dalam diam. Langit Tuban sore itu tampak bersahabat. Angin bertiup pelan membawa wangi bunga kenanga dari Taman Pendopo. Sebuah mobil sedan putih berplat nomor khusus berhenti perlahan di halaman. Saat pintu dibuka, langkah anggun Niken Salindri menyentuh tanah Tuban untuk pertama kalinya. Balutan kebaya sederhana dan senyum ramahnya seolah membawa aura berbeda yang langsung menyedot perhatian. Mas Lindra, bupati muda yang dikenal ramah dan karismatik, berdiri di antara panitia dengan senyum menyambut. Tanpa menunggu ajudan, ia sendiri menghampiri Niken dan menyodorkan tangan. Selamat datang di Tuban, Mbak Niken. Kehormatan besar panjenengan rawuh di sini, ucapnya dengan nada tulus yang membuat Niken sedikit tertegun. Tatapan mata mereka saling bertemu. Sekejap, tapi cukup membuat jantung Niken berdetak tidak seperti biasa. Ia menjawab dengan sopan dan tersenyum, "Matur nuwun, Mas Bupati. Saya juga merasa terhormat bisa diundang." Namun jauh di dalam dirinya, ia merasakan sesuatu yang belum bisa ia beri nama. Usai berbasa-basi, Mas Lindra mengajak Niken meninjau panggung utama yang akan digunakan untuk konser budaya malam peringatan HUT Tuban. Sepanjang jalan, ia menjelaskan detail persiapan acara, tapi ada nada lain dalam suaranya, lebih hangat, lebih pribadi. Niken sesekali menanggapi, namun hatinya mulai tak fokus. Bukan karena gugup tampil, tapi karena sikap Mas Lindra yang begitu memperhatikan. Beberapa panitia yang mengikuti dari belakang saling bertukar pandang dan senyum. "Biasanya Mas Bupati nggak seramah ini, loh," bisik salah satu staf ke kawannya. Tapi tidak ada yang berani menyinggung lebih jauh. Hari itu, suasana terasa terlalu syahdu untuk dibumbui gosip. Setelah meninjau panggung, Mas Lindra mengantar Niken ke penginapan yang telah disiapkan. Sebelum berpamitan, ia berkata pelan, "Kalau panjenengan butuh apapun, sampaikan saja. Saya akan selalu siap bantu." Ucapan itu terdengar formal, tapi nada suaranya mengandung sesuatu yang lebih dalam. Niken mengangguk, menunduk sopan. Namun, dalam hatinya ada gelombang kecil yang mulai beriak. Sesampainya di kamar, Niken duduk di tepi ranjang dan membuka tas perlahan. Namun pikirannya tak berada di dalam koper atau rencana pentas. Ia justru memikirkan tatapan mata Mas Lindra, hangat, dalam, dan terasa jujur. Ia menepuk pipinya sendiri, mencoba menepis perasaan yang belum waktunya muncul. "Ayo, Nick, jangan GR," bisiknya lirih, meski hatinya berkata lain. Sementara itu, di beranda pendopo, Mas Lindra masih berdiri memandangi langit senja yang mulai menggelap. Ia memejamkan mata sejenak, mengingat kembali senyum Niken yang begitu tulus. Atau, sesuatu yang lebih dalam, batinnya. Tapi ia tahu, sejak Niken melangkah masuk ke Tuban, hatinya tak lagi sama. Pagi itu, udara Tuban terasa lebih segar dari biasanya. Burung-burung berkicau di pepohonan sekitar penginapan, menyambut hari yang akan dipenuhi agenda. Niken bangun lebih awal dari jadwal yang ditentukan panitia. Ia berdiri di balkon kecil kamarnya, menatap pepohonan rindang dan mendesah pelan. Entah kenapa, ada kerinduan yang tiba-tiba tumbuh, padahal ia baru semalam di kota ini. Setelah sarapan ringan, Niken memutuskan untuk berjalan kaki sebentar sebelum sesi gladi dimulai. Ia mengenakan kaos lengan panjang dan celana bahan longgar, menyamarkan identitasnya sebagai publik figur. Di sepanjang jalan kecil menuju taman kota, ia menyapa beberapa warga yang tidak mengenalinya, dan justru itulah yang membuatnya merasa nyaman. Ia bisa menjadi dirinya sendiri, tanpa sorotan atau ekspektasi. Tak jauh dari taman, sebuah mobil dinas berhenti. Dari balik kemudi, Mas Lindra yang kebetulan hendak menuju balai kota memicingkan mata. Ia tersenyum begitu mengenali sosok di kejauhan.
Tanpa berpikir panjang, ia membuka kaca mobil dan menyapa, "Mbak Niken, pagi-pagi sudah olahraga?" Niken menoleh, sedikit terkejut namun segera membalas senyum. "Iseng aja, Mas. Sekalian ngilangin grogi sebelum gladi," ujarnya, berusaha santai meski pipinya sedikit memerah. Mas Lindra turun dari mobil, menghampiri tanpa protokol atau ajudan, dan berjalan sejajar di sampingnya. Langkah mereka pelan, tapi dalam diam, ada degup yang saling mendekat. Di sela obrolan ringan seputar Tuban dan budaya, Mas Lindra tiba-tiba menatap Niken lekat-lekat, meski hanya sesaat. "Panjenengan kalau tersenyum gitu, bikin orang susah lupa," ucapnya spontan. Niken terdiam sejenak, tertawa kecil, seperti menutupi rasa gugup yang perlahan mengalir ke seluruh tubuhnya. Ia tidak menyangka bupati yang biasanya formal bisa berkata begitu ringan, tapi dalam. Obrolan mereka berakhir saat ajudan Mas Lindra menelpon, mengingatkan jadwal rapat. Sebelum pamit, Mas Lindra menatap Niken sekali lagi. "Semangat latihan, Mbak. Kalau nanti sore sempat, saya mampir lihat gladi." Niken hanya mengangguk sambil mengulum senyum. Tapi dalam hati, ia mengakui, tatapan itu, suara itu, mulai punya ruang di sudut perasaannya. Saat kembali ke penginapan, Niken membuka jendela kamarnya. Angin siang berembus masuk, membawa aroma khas kota pesisir. Ia bersandar di bingkai jendela, memejamkan mata. "Aduh, ini kenapa jadi deg-degan begini?" bisiknya pelan. Bukan karena panggung, tapi karena seorang bupati yang mendadak terasa terlalu dekat. Dan di tempat berbeda, Mas Lindra menatap layar ponselnya. Ia membuka galeri tanpa sadar, dan melihat foto panggung yang ia ambil kemarin. Di salah satu sudut panggung, terlihat Niken tengah membenarkan selendangnya. Ia tersenyum sendiri. "Bahaya, ini," gumamnya. "Aku belum pernah merasa begini, dan itu baru tatapan pertama." Langit malam Tuban memayungi pendopo dengan taburan bintang yang begitu terang. Semilir angin malam membuat daun-daun pohon trembesi di halaman depan bergoyang lembut. Di beranda pendopo yang sepi, Mas Lindra duduk sendirian, hanya ditemani secangkir teh yang mulai dingin dan suara jangkrik bersahutan. Lampu-lampu taman menyala temaram, menciptakan suasana tenang yang justru memperjelas gejolak dalam hatinya. Ia bersandar pelan di kursi rotan, memejamkan mata, berusaha meredakan pikirannya yang terus berputar. Bayangan wajah Niken kembali hadir. Senyumnya, suaranya, dan sorot mata yang diam-diam menenangkan. Mas Lindra menggenggam cangkirnya erat, mencoba mencari alasan mengapa wanita itu begitu cepat mencuri perhatiannya. Ia bukan remaja lagi, pikirnya. Tapi mengapa getaran ini terasa seperti cinta pertama? Beberapa kali ia mencoba mengalihkan pikiran, membuka pesan-pesan dari kepala dinas, mengecek agenda besok, bahkan memutar playlist musik di ponsel. Tapi semua sia-sia. Musik pun tak bisa menyaingi nada suara Niken yang ia dengar saat tembang latihan kemarin. Ada kejujuran dalam suara itu. Ada kedalaman yang sulit ia jelaskan dengan logika pejabat. Pikirannya melayang pada tugas-tugas yang biasa ia hadapi. Rapat anggaran, pembangunan infrastruktur, urusan protokoler. Semuanya terasa biasa saja. Tapi satu pertemuan singkat dengan seorang sinden bisa membuatnya begini. Gelisah, tenang, sekaligus penuh harap. Ia tersenyum miris. Lucu juga, ya. Hanya karena satu orang, malam jadi terasa panjang begini, gumamnya. Di ruang tengah, ajudan sempat melongok. Namun melihat sang bupati melamun tenang di luar, ia memilih mundur perlahan. Mas Lindra memang dikenal dingin dan penuh kontrol. Tapi malam ini, pendopo menyaksikan sisi dirinya yang lain, lebih manusiawi, lebih terbuka, dan sedang jatuh hati diam-diam. Lalu terdengar suara halus dari radio tua di pojok beranda. Seorang penyiar lokal memutar lagu langgam Jawa lawas. Liriknya tentang cinta yang tumbuh dari pandangan pertama, tentang rindu yang tak bisa ditawar waktu. Mas Lindra mendengarkan diam-diam, seolah tembang itu mewakili apa yang tak bisa ia ucapkan dengan kata. Ia mengambil ponsel dan membuka aplikasi catatan. Jari-jarinya mulai mengetik beberapa kalimat, tapi ia segera menghapusnya kembali. Ingin sekali menulis pesan pada Niken, sekadar bertanya kabar, atau mengucapkan selamat malam. Tapi jabatan dan citra seolah menjadi tembok tak kasat mata yang membuatnya ragu.
Ia terlalu menjaga jarak, tapi hatinya justru semakin dekat. Mas Lindra berdiri dan berjalan pelan ke tepi pendopo. Ia menatap langit, lalu menutup mata. Dalam diam, ia menyampaikan doa singkat. Jika ini hanya kekaguman, biarlah cepat padam. Tapi jika ini benar-benar rasa, beri aku jalan untuk menjaganya dengan benar. Ia bukan pria sembarangan yang mudah jatuh hati, dan itu membuatnya semakin yakin. Ada yang berbeda kali ini. Di penginapan, pada waktu yang hampir bersamaan, Niken sedang menulis jurnal kecilnya. Ia menuliskan kesan-kesan tentang Tuban, tentang sambutan hangat dari masyarakat dan panitia. Tapi pada satu halaman, ia berhenti. Tangannya ragu menulis nama seseorang, nama yang wajahnya muncul begitu saja dalam pikirannya malam ini. Ia menutup buku itu perlahan, tak ingin membiarkan pikirannya melantur lebih jauh. Dan malam pun larut. Di dua tempat berbeda, dua hati yang baru saling mengenal sedang sama-sama resah. Tanpa saling bicara, tanpa saling kirim pesan, mereka justru sedang berbagi perasaan yang sama. Melalui diam, langit malam, dan sebuah tembang yang tak terdengar siapapun, selain hati mereka sendiri. Gamelan mengalun pelan ketika Niken berdiri kembali di tengah panggung, kali ini untuk membawakan Kawitaning Sinawang. Lampu panggung dibuat temaram, menyisakan cahaya hangat di wajahnya. Ia menarik napas panjang, lalu bait pertama meluncur lembut dari bibirnya. Tembang itu bukan hanya tentang cinta yang tumbuh sejak pandangan pertama, tapi juga tentang rasa yang tak sempat terucap. Di antara para kru, beberapa terlihat mematung. Lagu itu bukan hanya dinikmati, tapi dirasakan. Seolah Niken sedang menyanyikan isi hatinya sendiri, bait demi bait. Di pojok belakang panggung, Mas Lindra berdiri diam, menyimak tanpa bersuara. Ia menunduk sebentar, lalu kembali menatap panggung. Lagu itu menusuk hatinya, terlalu dalam untuk sekadar disebut latihan. Tanpa banyak jeda, Niken meminta gamelan melanjutkan ke lagu berikutnya, Pepujaning Ati. Tembang ini lebih lirih, lebih dalam. Bercerita tentang seseorang yang menjaga janji hati, meski tak pernah diucapkan dengan kata. Niken membawakannya dengan ekspresi yang berbeda. Matanya sedikit berkaca-kaca, dan nadanya terdengar seolah berasal dari luka yang tersembunyi. Ada keheningan panjang setelah tembang itu usai. Para panitia hanya bisa saling pandang, seolah tak ingin berkata apapun agar tak merusak kesan. Satu persatu mulai duduk di pinggiran panggung, tak sekadar menonton, tapi ikut hanyut dalam atmosfer yang diciptakan Niken. Malam itu, gladi resik berubah menjadi ruang pengakuan paling sunyi bagi Niken dan suara hatinya. Niken tersenyum kecil pada penabuh kendang. Sinarengan, katanya pelan. Tapi malam itu, Niken mengubahnya jadi tembang kerinduan. Versi sinden yang ia bawakan terasa lebih lambat, lebih dalam, lebih menusuk relung hati. Suara Niken melebur sempurna dengan harmoni gamelan. Sak bebrayan, mugo tansah sinarengan, bait itu seolah menjadi doa. Seorang penyanyi yang sedang berharap tak berjalan sendiri. Ia menyanyikannya tanpa berusaha tampil kuat, justru membiarkan suaranya retak sedikit di bagian akhir, dan itulah yang membuat semua orang diam. Mas Lindra berdiri makin tegak. Lagu itu terasa terlalu dekat. Ia bukan hanya mendengar, ia merasa sedang dipanggil. Oleh suara, oleh lirik, oleh tatapan Niken yang sempat mengarah ke bayangannya di balik panggung. Ia bahkan menahan napas di bagian terakhir lagu itu, seolah tak ingin melewatkan satu kata pun. Usai lagu, Niken hanya membungkuk ringan. Tak ada tepuk tangan. Tapi itulah keheningan paling tulus yang pernah terjadi di panggung itu. Ia turun perlahan, mengambil botol air minum, lalu duduk di ujung panggung. Ia menatap ke langit, lalu menutup matanya sebentar, mencoba menenangkan degup jantung yang masih belum stabil. Sementara itu, Mas Lindra melangkah pergi pelan, tanpa suara. Tapi di dalam hatinya, suara Niken masih terus mengalun. Sinarengan bukan lagi sekadar lagu hits. Itu adalah bisikan yang menyusup ke dalam hatinya, menggugah rasa yang tak bisa ia bendung lagi. Mungkin, inilah malam di mana ia benar-benar jatuh. Bukan sebagai bupati, tapi sebagai lelaki biasa yang sedang jatuh cinta. Langit Tuban berubah mendung sejak pagi. Awan kelabu menggantung rendah, menyelimuti alun-alun dan area panggung utama tempat Niken akan tampil esok malam. Setelah gladi semalam yang begitu emosional, pagi ini terasa lebih tenang. Niken mengenakan jaket ringan,
berjalan perlahan menuju panggung sambil membawa catatan kecil berisi daftar lagu dan pengaturan nada. Ia belum tahu bahwa dari kejauhan, Mas Lindra sudah lebih dulu tiba, menyamar di antara petugas protokol yang tengah memeriksa barikade pengamanan. Pandangannya sesekali mencuri ke arah panggung, memastikan bahwa Niken baik-baik saja. Hatinya masih tersisa semalam, dipenuhi nada-nada yang tak hanya ia dengar, tapi ia rasakan dalam-dalam. Menjelang siang, rintik hujan mulai turun. Kecil, rapat, dan pelan-pelan makin deras. Para panitia mulai panik, melindungi alat musik, mikrofon, dan kabel-kabel penting dengan terpal. Niken yang masih berada di atas panggung segera turun, mengenakan kerudung tipis untuk melindungi kepalanya. Tapi langkahnya terhenti begitu mendengar suara dari belakang. Panjenengan bisa sakit kalau terus di luar. Mas Lindra berdiri di sana, memayungi Niken dengan jas dinasnya yang sudah dibuka dan dijadikan pelindung seadanya. Tanpa banyak bicara, ia mengajak Niken menepi ke area yang lebih kering, di balik tenda panitia. Wajah mereka hanya terpisah beberapa jengkal, dan hujan mendadak tak terasa dingin lagi. "Maaf, saya muncul tiba-tiba," ucap Mas Lindra, suaranya pelan, tertahan. "Tapi saya tak bisa menahan diri untuk tidak melihat latihan panjenengan lagi. Tembang-tembang itu, jujur, saya belum pernah merasakan panggung seindah tadi malam." Niken menunduk, pipinya memerah tak tentu arah. Hatinya berdebar, bukan karena hujan atau udara dingin, tapi karena cara Mas Lindra berbicara, tenang, tulus, dan tidak dibuat-buat. Ia mencoba menjawab, tapi yang keluar hanya senyuman kecil, cukup untuk membuat jantung Mas Lindra kembali tak karuan. Hujan belum juga reda. Tapi waktu seakan melambat ketika mereka duduk berdampingan di bawah tenda. Tak banyak kata yang keluar. Hanya tatapan. Hanya diam. Tapi dari diam itulah, rasa tumbuh semakin kuat. Mereka saling tahu, bahwa ini bukan lagi sekadar kekaguman. Niken akhirnya bicara pelan, nyaris seperti bisikan, "Saya takut terlalu larut dalam suasana, Mas. Karena saya tahu, ini hanya pentas, ini hanya sementara." Mas Lindra menatap matanya dalam. "Tapi rasa ini, tidak sementara, Niken. Dan saya bukan ingin hadir sebagai penonton sesaat. Saya ingin tetap di sini, bahkan setelah lampu panggung padam." Dan di bawah hujan tuban yang belum juga reda, hati dua insan itu menemukan payungnya sendiri. Bukan dari kain, tapi dari perasaan yang akhirnya berani menunjukkan wujudnya, meski masih dalam bentuk sederhana, kejujuran. Pagi itu, Niken duduk di balkon penginapannya sambil menyesap teh hangat. Embun masih bertengger di dedaunan, dan hawa tuban terasa basah setelah semalam diguyur hujan. Tapi yang membekas di pikirannya bukan cuaca, melainkan kalimat Mas Lindra yang terus mengulang di benaknya, "Saya ingin tetap di sini, bahkan setelah lampu panggung padam." Ia mengusap tengkuknya, gugup. Hati kecilnya bersorak, tapi logika belum sepenuhnya mengizinkan untuk percaya. Ia tahu siapa Mas Lindra, seorang pemimpin, tokoh masyarakat, lelaki yang tak bisa sembarangan jatuh cinta. Tapi kata-katanya tak terdengar seperti rayuan. Justru seperti pengakuan yang ditahan lama. Di tempat lain, Mas Lindra duduk di ruang kerjanya dengan map-map agenda hutuban yang masih belum tersentuh. Ia menatap layar laptop, tapi pikirannya melayang ke tenda latihan kemarin. Bagaimana Niken duduk di sampingnya, diam-diam mempercayakan keheningan padanya. Itu bukan interaksi biasa. Itu adalah keintiman yang tumbuh dari kenyamanan. Sore harinya, mereka kembali bertemu di lokasi latihan. Tak ada janjian, tapi semesta seolah mengatur agar langkah mereka selalu beririsan. Saat mata mereka bertemu, tak ada lagi sikap canggung. Justru yang ada adalah ketenangan. Mereka berjalan berdampingan tanpa kata, hanya suara sandal Niken dan sepatu dinas Mas Lindra yang menyentuh lantai panggung sebagai pengiring. "Besok malam adalah malam puncak," gumam Niken, menatap panggung yang mulai dihias. "Saya ingin tampil bukan hanya sebagai seniman, tapi sebagai perempuan yang menyampaikan isi hati lewat tembang." Mas Lindra menoleh pelan. "Lagu apa yang panjenengan siapkan sebagai penutup?" Niken tersenyum samar. "Masih rahasia. Tapi, liriknya tentang seseorang yang diam-diam saya hormati dan saya doakan dalam tiap doa." Dadanya sesak oleh kalimat itu. Tapi ia tahu,
Terlalu cepat membuat pengakuan justru bisa merusak momen yang sedang tumbuh indah ini. Ia memilih mengangguk, lalu berkata, "Kalau begitu, saya akan duduk paling depan mendengarkan sampai bait terakhir." Langit sore semakin jingga. Angin membawa wangi bunga dari taman sekitar. Mereka berdua masih berdiri di sana, di sisi panggung yang sepi. Tak bersentuhan, tapi jaraknya cukup untuk menampung perasaan yang sudah tak bisa disembunyikan lagi. Dan saat mata mereka bertemu sekali lagi, tak ada kata yang keluar. Tapi di balik sorot itu, mereka sama-sama tahu, ada sesuatu yang nyata sedang tumbuh di antara suara gamelan, cahaya lampu, dan detik-detik sunyi yang lebih jujur dari ucapan. Langit malam Tuban begitu jernih. Bintang-bintang bertaburan seperti ingin menurunkan harapan satu persatu. Di dalam penginapannya yang tenang, Niken duduk di tepi jendela dengan rambut terurai. Angin malam menyentuh lembut wajahnya yang tampak letih, tapi matanya justru tak bisa terpejam. Ada sesuatu yang membuat dadanya sesak, tapi bukan karena cemas akan pentas esok hari, melainkan karena satu nama yang tak bisa hilang dari pikirannya. Ia memandangi langit lama sekali. Di benaknya, senyum Mas Lindra muncul pelan-pelan. Tatapannya yang tenang, ucapannya yang lembut, bahkan caranya memperhatikan tanpa mengganggu. Semuanya membuat Niken merasa dilihat, bukan sebagai artis, tapi sebagai perempuan biasa. Dan untuk pertama kalinya, Niken merasa ingin berhenti sejenak dari semua peran, dan menjadi dirinya sendiri di hadapan satu orang itu saja. "Mas Lindra," gumamnya lirih, nyaris seperti doa yang melayang bersama angin malam. Ia menyentuh kaca jendela, seolah berharap bayangan lelaki itu muncul di baliknya. Tapi yang datang justru bayangan dirinya sendiri, tersenyum samar, seolah sedang jatuh cinta. Niken tahu dirinya tak bisa membohongi hati lebih lama. Ia telah mencoba menyangkal, menganggap semua perhatian itu hanya bagian dari keramahan tuan rumah. Tapi semakin ia mengingat tatapan Mas Lindra saat hujan kemarin, semakin hatinya yakin bahwa ini bukan sekadar kekaguman sepihak. Ada sesuatu yang nyata tumbuh di antara mereka. Pelan, tapi kuat. Ia bangkit dari jendela, mengambil selendang batik yang tadi siang ia pakai. Ia menekannya ke dada, seolah mencoba meredam getaran jantungnya sendiri. Di panggung, ia bisa mengatur nada. Tapi di hadapan Mas Lindra, ia seperti kehilangan kendali atas irama hatinya sendiri. Di meja kecil dekat tempat tidur, ada kertas lirik dan daftar lagu. Ia membaca kembali bait terakhir lagu penutup yang akan ia nyanyikan besok. Liriknya terasa sangat personal malam ini. Sak bebrayan, mugo tansah sinarengan. Ia tahu, tembang itu bukan lagi milik penonton, tapi ditujukan pada satu orang. Tak terasa, air matanya menetes. Bukan karena sedih, tapi karena hati yang penuh. Ia tak menyangka, perjalanan ke Tuban yang awalnya hanya sebatas undangan pentas, ternyata mempertemukannya dengan rasa yang selama ini hanya ia temui dalam lirik-lirik lagu. Tapi Niken tetap di dekat jendela, memeluk selendangnya, memejamkan mata, dan dalam diam ia berdoa. Jika esok malam adalah saatnya hati bicara lewat tembang, maka biarlah Mas Lindra menjadi orang pertama yang benar-benar mendengar. Dan malam itu, tanpa tahu bahwa di pendopo, Mas Lindra juga sedang menatap langit dari berandanya, dua hati yang sama-sama rindu bertemu dalam diam. Tak ada pesan, tak ada suara. Tapi semesta tahu, cinta sedang tumbuh di antara jeda waktu dan cahaya bintang. Di pendopo agung yang mulai sepi, Mas Lindra duduk sendiri di ruang pribadinya. Lampu gantung berayun pelan, menciptakan bayangan lembut di dinding. Jam dinding telah melewati angka 11, tapi matanya belum bisa terpejam. Ia mengenakan sarung dan kemeja putih longgar, seperti ingin membebaskan diri dari segala bentuk formalitas. Tapi yang tak bisa ia lepaskan justru pikirannya, yang penuh oleh satu nama, Niken. Ia membuka laci kecil di meja kayu jati, mengambil sebuah buku berwarna coklat tua. Di balik sampul polos itu, tersimpan halaman-halaman yang tak pernah dibaca orang lain, buku harian yang hanya ia tulisi ketika pikirannya terlalu sesak. Ia mengambil pena, lalu mulai menulis perlahan. Malam ini aku kembali gagal tidur. Seperti malam-malam sebelumnya sejak dia hadir di kota ini. Bukan karena suara gamelan, bukan karena agenda hutuban, tapi karena senyumnya. Senyum Niken. Yang sederhana, tapi mampu membuat pikiranku berkelana tanpa arah. Mas Lindra berhenti sejenak, menatap jendela yang terbuka.
Angin malam membawa harum tanah basah dan suara jangkrik. Tapi pikirannya tetap tak lepas dari gadis berselendang batik itu. Ia kembali menunduk, menulis lagi. Aku tahu, ini mungkin salah waktu. Ia seniman. Tapi apa rasa pernah tunduk pada status? Aku rindu. Rindu berbincang lebih lama, rindu melihat matanya menatap panggung, rindu mendengar suaranya menyebut tembang yang bahkan belum pernah aku pahami maknanya sebelum ini. Tangannya gemetar. Ia menutup mata sejenak, lalu kembali menulis. Rasa ini bukan untuk diumbar. Tapi menahannya juga bukan perkara mudah. Kalau besok ia menyanyikan lagu yang ditujukan untuk seseorang, aku hanya ingin percaya, semoga orang itu adalah aku. Mas Lindra meletakkan penanya perlahan. Ia tak tahu apakah Niken merasakan hal yang sama. Tapi diam-diam ia percaya bahwa perasaan tulus selalu menemukan jalannya. Ia berdiri, menutup bukunya, lalu merapikannya kembali ke laci. Sebelum tidur, ia menatap cermin, wajah lelah yang menyimpan banyak kata yang belum bisa diucapkan. Dan jika tembang itu memang untuknya, ia akan menjawabnya, meski hanya lewat tatapan.